Dua kaki pian selalu umat pian, dua tangan pian selalu umat pian, tidur pun pian, mata terpejam, namun kalbu pian selalu umat pian. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a syani wa daraji. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a syani wa daraji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Hadirin hadirat semuanya, para orang tua, para tokoh masyarakat, para hadirin, para hadirat semuanya malam ini yang hadir di majelis ini, mudah-mudahan kita semuanya senantiasa dalam keberkahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, panjang umur, rezeki dalam kebaikan, dan diwafakkan semuanya dalam husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Kita malam ini menyambung yang kita bulan lalu, yaitu terakhir kita masih membahas atau menerangkan masalah di bab 7 nafsu, yaitu salah satu dari nafsu yang pertama ialah nafsu amarah. Bulan lalu kita sudah membahas bahwa wajib atau hukumnya fardu ain bagi yang mengenal hukumnya fardu ain untuk menguasai yang namanya amarah. Fardu ain kan ilmu yang wajib itu 3: fikih, tasawuf, dengan tauhid dengan fikih. Hanya nilai-nilainya mengenal tasawuf maksudnya wajib atau fardu ain, menghilangkan yang namanya amarah. Jadi secara garis besar amarah ini sudah kita bahas, artinya beberapa bulan lalu terbagi ada 3 bagian. Pertama tafrid, kedua ifrat, pertama ifrat, kedua tafrid, ketiga ta'dil atau idal. Yang kita bahas beberapa bulan lalu, beberapa bulan terakhir, bulan kemarin dan bulan sebelumnya, itu namanya amarah bersifat ifrat, artinya berlebihan. Amarah biasanya keluar dari kelakuan yang lainnya, pandir atur, piring lipat, rumah injak, kemudian ditendang, kucing lewat. Intinya semua kita jelaskan dari bulan lalu, itu adalah bagian dari amarah pertama yang dinamakan ifrat. Amarah itu berlebihan di luar daripada kebiasaan, dan ini berdampak besar pada tubuh, pada lisan, dan pada hati. Kita taruh tangan
sebelum masuk pada nang kedua yaitu taprit. Taprit itu apa? Nang pertama dulu kita mengetahui ini daripada marah. Marah itu apa? Marah itu ialah ghilyan dhammil qalbi li talabil intiqam. Marah itu yang dinamakan marah itu ialah mendidihnya bahasa Banjarnya mendidihnya darah yang ada di hati dengan menuntut untuk menyerang. Jadi orang tarik tuh, orang marah tuh hati itu rasa menggurak loh. Bahasa dari tasawufnya mendidihnya darah di hati. Mobil sudah naik itu akalnya hilang nih. Kalau kan bisa bahasa sambat di luar beta. Ini kada berfungsi lagi. Bertindak di luar kebiasaan. Bergerak di luar daripada gerakan yang biasanya. Banyak sudah kita jelaskan bulan lalu tadi. Bila mendidih itu darah, maka lakon tingkah lakunya itu nang bisa merugiakan kepada dirinya sendiri. Dan ini sangat penting. Di mana sangat pentingnya wajib untuk dikuasai karena ini membawa kepada beberapa hal dalam kehidupan, bahkan dalam semua aspek dalam kehidupan. Dalam berumah tangga ada kawa pemarahan yang namanya ifrat. Dalam berdagang terlalu penyarikan bukahan pelanggan. Dalam bakabun terlalu pemarahan benar kada mau berhasil kabun. Hanya bakabun 4 bulan panen umpama, di 3 bulan naik amarah. Mau benar udah jar pusing aku sudah jar bakar aja kabun nih jar, ambilnya minyak gas bakarnya habis pada sebulan lagi panen. Kada ada menguntungkan dalam semua aspek apapun yang namanya amarah ini kada kau dibawa. Artinya amarah nang pekalewatan. Di sini ada 3 lah. Ada amarah nang lemah, ada amarah nang adil. Nah, amarah nang adil ini nang yang harus dipertahankan kena penjelasannya sampat kita jelaskan di sini nanti. Mun sampat malam ini belakang ada sampat bulan belakang. Tapi intinya amarah ini banyak penjelasannya. Intinya tadi menggurak hati tadilah, mendidihnya darah di hati. Laki itu bila tarik lawan bini, anak menyarangnya tuh bisa lawan montong dulu pasti. Bini bila tarik lawan laki, makinnya anak menimbakkan piloro tuh. Atau kita tarik ke orang, nah mencari itu kada puas bila kada sampai tak keluar. Nah itu dinamakan namanya amarah ifrat nang bekalewatan. Dampaknya paling besar dampaknya amarah nang bekalewatan ini apabila dikeluarkan terus itu kena katuhannya latah. Latah tuh napa bahasa Indonesianya lah? Kenapa mang bahasa Indonesianya latah tuh mang? Hah? Lain. Gigiran. Mbahnu di ulun suatu tamu orang latah pian. Ulun lagi menjelaskan di pengajian. Lagi menjelaskan jurun ada pun anu ada kawa guru kayak itu, ada kawa guru kayak itu. Pokoknya banyak inyapong pandir, maka pandirnya nih kada kawa di apa-apai. Kada kawa sedikit gigiran tuh bang. Kumajulun orang Tuhan kada kawa dilewan bakalah barang ulun julun. Tengah pengajian orangnya tuh tak kawa guru kayak itu jangan tak kawa kami itu kayak ini maju lu diam nih pandirannya tuh kada kau ditangkap saking kelajuan deh latah ujungannya kada nyambung juga di pandiri latah gigiran sedikit aja gigir benar satu mata gigir. Nah ini namanya ifrat lah,
bila terlalu dikeluarkan terus nya puas pang bila dikeluarkan nih puas rasa plong dada cuma orang namanya nyandang sakit mendengar suara kade nyaman napa nang kade nyaman dikeluarkan napa nang kade nyaman dikeluarkan orang namanya nyandang kade nyaman hancur hati orang. Nah kita masuk nang kedua malam ini kena ulun sebutkan sebab marah atau apa. Tapi kita tontonkan dulu nang 3 nih. Kalau ini tak tinggal kitab saya pikir. Cuma untung ada fotonya. Jadi bawa foto aja nah, pakai foto kitab. Cuma kitab juga nih. Sampai akan kita dikit nah kitab juga lah. Kitab kuning dalamnya. Wa amma malam inilah nang kedua kita taprit. Taprit jenis bagian daripada amarah nang kedua ialah nang dinamai at-tapritu. Apa itu taprit? Dha'ful ghairati wa khissatin nafsi wa khissatun nafsi wa qabulul dzulli. Yang dinamakan taprit itu ialah di bagian amarah yang kedua dha'ful ghairati lemahnya rasa cemburu dan lemahnya diri dan menerimanya ia terhadap kehinaan. Ini bahasa definisi. Amun bahasa kitanya taprit itu jurang tahwai pada salah hendak tarik tapi kedepurun menagur. Ini tercela juga. Di sini kena dijelaskan. Lamah kadepurun melihat nang salah kadepurun khususan dulu lah di diri di anak lawan di bini. Melihat salah di diri itu ada cemburu. Cemburu di sini tah lain cemburu masalah nang cemburu-cemburuan yang itu lain lah. Cemburu inya tadi kok sampat dirinya tadi tuh dikuasai daripada sifat nang kada baik inya tuh cemburu kayak itu nah. Atau sifat amarah tadi tuh pada anak kada apa-apa aja inya kena ampih hai. Nah melihat anak melihat diri marah dulu jurang dibiarkan melihat pada anak marah dulu jurang karenanya bisa ampih tahu orang ada mau ampih mau kada ditagur-tagur mau kada diusahai melihat pada bini berenai tahu pada salah itu namanya lemahnya rasa cemburu pada diri dulu nih khususan dulu lah ka orang kaina dulu ka diri seorang ka anak lawan ka bini. Wa amma samaratu nah kita teruskan lah penjelasannya. Wa amma samaratul hamiyatu ad-dhaifatu wa amma salah baca ulun wa amma samaratul hamiyati ada hamiyatu ada hamiyati bacaan yang mendalam ilmu nahwu karenanya mudhaf ilaih hamiyah apa samaratu mudhaf hamiyati mudhaf ilaih kita ulun bubujur membaca supaya kita pas juga nahwunya itu nah. Artinya majlis berkat jaya itu benahu jua itu nah. Tahu jua di nahu itu nah. Kepada kada asal baca. Wa amma samaratul hamiyati ad-dhaifati adapun buah adapun buah al-hamiyati penjagaan kehormatan yang lemah. Jadi ujar Imam Ghazali taprit ini
kada purun yang ini kada purun marah kada purun kena baik kayaknya kada purun menagur dibiarakan, kada purun lawan jebas kita kada purun lawan diri dibiarakan, kada purun lawan anak dibiarakan, kada purun lawan bini dibiarakan, nang kada purun nih. Itu tujar Imam Ghazali hamiyatud dhaifah, lemahnya menjaga kehormatan diri. Lamah menjaga kehormatan diri. Orang nang kada mau menagur lawan diri surang, kada mau mentapakure, kada mau menagur lawan anak, kada mau menagur lawan bini apabila salah, khususnya dari sifat tersinggung, mudah menganggap. Nang bab ini dulu. Ini nih sebenarnya lamahnya menjaga kehormatan diri. Apa itu? Ya. Lemahnya menjaga kehormatan diri tadi. Ya. Ya tadi kada purunan. Faqillatul anafati mimma yu'nafu minhu minat ta'arrudi lil hurum waz zaujah wal ummah. Lemahnya keengganan ulun bahasa artinya kayaknya ulun jelaskan anunya dari sesuatu yang mendatang ya, kepada para perempuan dan istri dan umat anak di bahasa kita anak dulu kita bisi umat anak kita dulu. Jadi sedikitnya ketidakmauan, sedikitnya keengganan. Jebasi kita kada purun, lamahnya hati hendak menagur bibinian, bini lawan anak. Melihat nang kada nyaman lawan bini itu, berenai. Melihat nang kada nyaman lawan diri, berenainya. Kayaknya jurang amun lawan bini amun kutagur jurang bakalahian baik berenai. Itu ngarannya lamahnya menjaga kehormatan diri jam gede. Inya tuh sarik, ada sarik di hati. Timbul jika berbahasa bukan sarik, ghirah tuh ada sarik. Cuma sariknya ini kada kawa inya keluarakan. Jakainya inya keluarakan menyarik lawan bini, kamu pampung sembarangan bisa sambet. Salah juga. Kenapa? Karena caranya menagur nang salah. Bediam salah juga. Cuma inya menagur harusnya dengan cara nang bagus, dengan kata-kata nang bagus, dengan cara nang bagus. Bila bediam dia memandam, ini dampaknya besar. Orang memandam amarah nih, ada kecemburuan kepada diri, kepada anak, kepada bini ataupun kepada nang lainnya, dipandam berenai aja membubuk di sini. Efek daripada mudaratnya nih nang orang nang memandam amarah ini kena di masa usia lanjutnya inya nih akan mengalami satu penyakit yang namanya lumpuh. Ya bahasa kita stroke. Kada bagus lah. Orang ketujuh memandam tuh berpikiran ini sasak. Masih kuat fisiknya, masih sehat, tapi bila fisiknya kada tahan lagi rabah. Di sini sasak dada hati ini. Jadi pikiran. Khususnya umumnya dulu lah anak, bini, diri seorang. Nang hari-hari. Lemahnya atau sedikitnya kemauan. Ada purun tadi untuk menagur anak, bini-bini, dan anak-anak. Wahtimalu dzulli minal akhissa, dan karena sebab inya kada purun tadi, maka inya menanggung kehinaan dari orang-orang nang hina. Dalam artian mau kada mauan ditanggung supan, karena inya kada hakun menagur. Kada hakun menagur mau kada mau supan. Dia mah ayo tanggung, boleh ke rumah tersandar, pulang bawa berokok, bawa gawian nang lain. Nah, apakah dialih-alihkannya? Yang penting kada memikirkan
kekurangan atau ada sesuatu nang salah pada anak, pada bini ataupun pada diri tadi. Terus wa huwa aidan madmumun, yang demikian itu juga termasuk adalah suatu sifat nang hina, dicela oleh Allah Ta'ala. Tuhan kata ketujuh. Terus idmin samaratihi, dan termasuk bagian daripada buahnya orang nang lemah menjaga kehormatan diri tadi, adamul ghairati, ketiadaan rasa cemburu, alal hurum, kepada perempuan-perempuan, wahwa khunustatun, alal hurumi wahwa khunustah, wahwa khunustah, ketiadaan cemburu kepada perempuan-perempuannya, yaitu yang dimaksud hurum itu adalah khunustah, anak-anak perempuan. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna sa'dan laghayur wa ana aghyaru min sa'din wa inna allaha aghyaru minni. Ujar Tuhan, ujar Nabi bersabda, sesungguhnya sahabat yang bernama Sa'ad itu orangnya sangat penyemburu, dan aku lebih penyemburu daripada Sa'ad, dan Allah Ta'ala lebih lagi penyemburu daripada aku, ujar Tuhan. Makanya kan ada tuh dalam hadis itu ada 3 perkara yang malaikat kada masuk ke dalam rumah, malaikat rahmat kada masuk ke dalam rumah. Salah satu daripada 3 perkara itu ialah jadinya rumah tuh kan bila kada masuk malaikat kayak kada ada hawa nyaman. Dalam rumah tuh resah, gelisah, aurna bakalahian haja tarus, aurna bahualan haja tarus. Anak tak kumpul bakalahian, laki lawan bini tak kumpul bakalahian. Kayak kada ada malaikat rahmat di orang rumah. Rumah itu kada dimasuki malaikat rahmah ada 3 perkara, jar Nabi. Salah satunya apa? Ialah itu ketiadaan adamul ghirah, ketiadaan rasa cemburu. Ghairah itu apa? Man agarral khaba'is fi ahli baitihi, orang yang membiarkan kebiasaan yang kurang baik ada di dalam rumah tapi kada menagur, malaikat rahmat kada mau masuk. Salah tuh ada mau menagur. Cuma kada juga kayak polisi lah, salah tuh kada boleh kayak itu, kada juga. Cuma kayak nanya semuanya adalah cara-caranya. Yang menagur lebih mencontohkan terlebih dahulu daripada nang ditagur. Biasanya nang menagur nih ada mencontohkan itu biasanya lambat dicontoh dituruti oleh nang ditagur, lambat berubah. Amun nang menagur nih mencontohkan berdahulu itu biasanya talakas sedikit berubahnya, karena anak lawan bini ini biasanya pembanding. Abah itu aja tagur ya, abah kayak itu juga aja. Bila kita kada anui kepada diri kita seorang berdahulu ditagurnya dibandingnya. Jadi yang namanya penyemburu tuh bila ada pada diri, pada anak, pada bini sesuatu nang kurang baik, inya cemburu, ada kebaikan pada dirinya tadilah. Nang ada nang kada baik, sakit hatinya melihat. Terus sedikit lagi lah. Wa innallaha aghyaru minni, dan jar Nabi aku lebih cemburu daripada Sa'ad, dan Allah Ta'ala jauh lebih cemburu lagi kepada aku. Makanya kan ada tuh dalam hadis qudsi, hubbi wa hubbud dunya la yajtami'ani fi qalbin wahid. Itu Tuhan cemburu tuh. Cinta kepadaku dan cinta kepada dunia tidak akan pernah menyatu tidak akan pernah terkumpul pada hati yang satu. Itu cemburu tuh Tuhan. Tarik Tuhan. Bila ada cinta nang lain daripada cinta kepada Tuhan dan nabinya, tarik tuh Tuhan. Cemburu sih Tin. Ialah cinta kepada Allah Ta'ala tadi, salah satunya adanya sifat-sifat kebaikan. Salah satu bagian daripada cinta kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya. Terus wa innama khuliqatil ghairatu lihibdil ansab, dan hanya saja dijadikan sifat pencemburu itu
tujuannya untuk memelihara nasab. Walau tasamahan nasu bidzalik, seandainya manusia itu saling membiarkan ketiadaan cemburu itu pada kalangan diri mereka, lah talatatil ansabu, niscaya nasab itu akan menjadi bercampuran. Contohnya anak besi bibinian, bujang dibawa lelakian, amun nang datang membawa lelakiannya kada berduit sarik, amun nang lakiannya datang berduit, ambil ya anak kok aja, jam berapa kamatar kada papa, kada ada rasa cemburu. Secara garis besar kada ada cemburu. Melihat anak nih bapakaian nang kurang pas, kada ada rasa cemburu. Melihat anak tak buka aurat, kada cemburu. Jika kita bisa lawar handap lah, onak sampai umurnya tadi balik ganal lah, onak artinya melihat anak tadi lawar handap keluar rumah, lainnya dalam kamar ada apa, keluar rumah berjalan berselawar handap, kada ada rasa cemburu, malah bangga lagi nang kuitan. Melihat ada rasa sadih umpama di hati, hendak sarik, tapi kedua nih sarik, amun aku sarik menagur mahamuk nih anakku kena lama inya tadi lawan amarah tadi, hendak sarik tapi kedua menagur, hendak menagur kalau gair ini itu akhirnya tak pandap. Atau anak dibawa lelakian ada sarik, hendak sarik kalau anak hamok tak pandap, akhirnya napa dibawa lelakian ke sini, bisi bini dibawa lelakian lain. Kan di kota tuh biasa namanya bini sama pada bini itu baca bini lawan laki bertetangga tuh berselingkuhan tuh biasa. Tatai rumah ini babini, ini babini, bini ini mah handaki laki ini berjalanan tuh biasa di kota. Gara-gara ketiadaan cemburuan tadi, jebasi kita rasa sakit hati hendak menagur tadi kada kawa, tagur sarik, malah bangga lagi melihat tadi. Akhirnya dibawa lelakian ke sana, mbah itu berganti-ganti lelakian, bini berselingkuh lawan nang lain tadi lelakian. Akhirnya napa? Lah ketalatatil ansab, betianan nasabnya tuh tak campur. Keluar tuh binnya siapa harus tahu lagi. Jauh sekian ratus tahun yang lalu Imam Ghazali sudah menulis tentang hal kejadian ini, yang mana masanya akan terjadi tercampurnya nasab tadi. Kenapa sebabnya jari Imam Ghazali? Karena ketiadaan rasa cemburu. Amarah tuh dipandem, menagur kada poron, menagur kada poron. Terus walidzalik, karena demikian itu kila dikatakan kullu ummatin wada'atil ghairata fi rijaliha wada'atil syanata fi nisaiha. Dikatakan setiap umat itu diletakkan rasa cemburu itu pada seorang laki-laki, dan diletakkan penjagaan itu wudi'atis syanatu fi nisaiha, dan diletakkan penjagaan itu pada seorang perempuan. Nang utama itu jersinya disebutkan di sini, nang rasa cemburu itu diletakkan tuh pada laki-laki itu, penjagaan itu pada perempuan. Kayak apa maksud dan contohnya? Nang utama benar, nang ada rasa cemburu itu pada anak, pada bini itu dulu lelaki. Amuninya salah kada menagur, membiarkan, itu namanya membiarkan kebiasaan yang kurang baik pada anak lawan bini. Disebutkan wudi'atis yanatu fi nisaiha, diletakkan penjagaan itu pada perempuan. Laki lawan bini, laki cemburu, ada kesalahan pada anak, bini nang menjagai. Contohnya kayak apa? Anak umpama tak buka aurat, atau
bulik tengah malam sampai subuh kayak orang mestinya nang kada kurang patut lah anak bibini atau anak lalaki. Laki cemburu jadi pikiran, laki berucap ke bini karena bini penjagaan yang namanya berarti anak kita ya. Salawar handap tagur berarti anak ya kada bakar ruduk martinya buka aurat tagur ikah nyebini nama nagur, laki menyurung ke bini nama anu ke anak, karena anak ini kebanyakan menurut kepada kuitan bibini. Bila abahnya nang mamadahi banyak tapi diingatinya, tapi bila mamanya nang mamadahi tak banyak diingatinya. Coba bila napa-napa kakanakan nih mama tuh bang, kan disebutkan 70% sifat itu menyiman kah mama, 30% ke abah. Bila napa-napa mama tuh bang, makanya disebutkan di sini yang patut untuk cemburu itu nang diletakkan sifat cemburu itu di kuitan lelaki, tapi penjagaan kehormatan itu di kuitan bibini. Kuitan bibini nang menjagai laki nang bapadah. Tuh ya anak nak tagur. Napa tuh manya ati. Muha rangut-rangut lo kuitan lelaki. Tuh ya kada bisa menghargai kayak kada bawa kuitan. Tuh lihat umahnya. Umahnya nang disalahkan, umahnya nang disuruh. Amun menurut bacaan kitab di sini kayak itu caranya. Manya tuh anak melihat kayak itulah lawan kuitan lelaki. Bepandir rapak rabus, mata mencalang. Dipandiri kuitan lelaki. Kada kayak itu bahaya. Manya lajarinya cara menghargai kuitan lelaki kayak apa? Tuh manya. Karena ghirah itu di kuitan lelaki, sianah itu di kuitan bibini. Tapi bila kuitan bibininya berdahulu memulai nang kada baik membawai kepada anak, nah ini berat. Wabahmu tuh menyenyari. Kenapa? Mestinya leh. Bila kayak itu tapi tarik terus abahmu. Abahmu sarik, mama kena disariki kada marah kayak pada mama disariki. Berpikir anak tadi. Tapi kada. Abahmu tuh penyarikan taulah karena bila abahmu nyenyari jangan kayak itu orang kayak ini nyaman abahmu kada sarik lagi. Sama bener. Ada mau berubah anak tadi. Atau nang laki bersuara lawan mamanya tuh anak tuh hati nah kayak itu kada tadi lah melihat keluar lawan handap bakar udung kada bepandir pemberangan lawan kuitan wani kena mamanya apa menyahuti lawan laki kada abahnya inya tuh pas kada sawat bener mambil selawar panjang inya tuh kada sawat bener mambil karudung abahnya dibila anak tadi itu bukan sianah ngarannya, bukan penjagaan, itu malah menjerumuskan anak tadi kepada kebinasaan. Lawas kalawasan kayak itu terus dibila terus ganalnya oma pengarasannya alih lewar buat anak tadi ngalih bener dia tuh. Kenapa? Karena inya dibela dan ditutupi selalu oleh kuitan bibini. Alih bener mau ubah. Atau ada orang menagur anakmu tuh kayak ini menyahut kuitan bibininya kada kayak itu nya baik nya kada kayak itu nya anu bener ay. Wah, alamat udah game ini membaik kali bener game tuh pang bila kuitan bibininya kada berubah game pang sambetannya lah bahasanya tujuh berperibahasa game lah. Ulun pernah menemui pang memang menemui aja melihat dari sekian banyaknya non temui bila sudah sianah lain sianah ngaran orang lah bila sudah sifat penjagaan pada seorang istri ini kada diterapkannya kakanakan ini gananya alih banar karena katuhukan dibila katuhukan dilawanakan katuhukan ditutupi lawan nang menutupi, lawan nang membila,
mamanya seorang tadi, mamanya seorang jadi kilinginya mata sakit hati tetap dibilakannya saking kadedestianahnya tadi. Sarik kain umat tadi dalam hati, purunnya dalam hati anakku ini mengkiringi aku. Tapi lama hati hendak marah kada kawa. Tapandam. Makanya di sini nih tertulis sifat cemburu itu adanya pada seorang laki-laki dan penjagaan itu pada seorang perempuan atau istri. Penting benar. Alih benar anak bila sudah tertanam kayak itu, ya Allah ya Rabbi. Mudah-mudahan anak kita menjadi beriman berataan. Amin ya Rabbal. Ulun paling kada katuju pada bila melihat orang tua nilon kuitan. Hai. Aku tutup pintu barakat dunia lawan akhirat bila wani lawan kuitan. Bepandir kada tapi naja lawan kuitan. Mata. Gerigitnya. Menggerigit. Umpama nih, kuitan ulun anak. Kuitan bepandir mata mencalak. Mahadangi hendak menyauti. Betuntong kok tengah-tengah pandir kuitan kadeda ka itu ujar. Nang ini dibawai bedagang kada kawa, dikawani kada kawa. Bawai bedagang bangkrut bakalan. Kenapa? Nya kada baik lawan kuitan lalaki. Bawai kepada keagamaan kada mau masuk. Kenapa? Nya wani lawan kuitan bibini. Kada ada untungnya. Makanya kan abah mama nih, waduh, utama bener ya kalau ya bisa kadeda kok bahasa tak sambat kurang baik pengelola kadeda untungnya. Dasar berkatnya tuh kadeda tahalang. Bila ada orang tua nih lawan kuitan abah lawan mama meskipun kada bersuara, mata aja mencalang kayak itu nah melototi kuitan. Tapi sebab anak melwani melototi kuitan itu juga tiada lain karena kenapa? Karena sebab kadada penjagaan dari mamanya seorang. Dhaqful hamiyah. Lemahnya penjagaan kehormatan. Karena anak ditutupi, dijagai, dibela. Salah bujur bila taruh pada kaitunya. Nya baik. Nya sama orangnya kayak itu. Nya montongnya bener ya kayak itu. Tapi hatinya baik. Dibila. Ini nih di masa anunya ngalih bener. Membuli kakak. Jurang jangan dibila. Aku kadeda membila. Ya remahnya kalam apa pandir. Aku kadeda membila. Jurang membila kadeda membila. Nama kadeda membila. Jadi sianahnya tadi kada ada. Jauh ratusan tahun yang lalu Imam Ghazali menulis sudah tentang hal ini. Untuk kenapa? Kebaikan terhadap umat nang banyak nih sampai akhir zaman. Makanya Nabi SAW mengatakan An-nisa'u imadul bilad. Seorang perempuan itu adalah tihang satu negeri. Jadi negeri ganal ini tihangnya perempuan. Ulun jangan disambet lah imbah ini. Aur bibinian harus disinggung kada. Ulun menjelaskan karena bibinian itu memang lebih utama. An-nisa'u imadul bilad. Perempuan itu adalah tihang negara. Apabila tihang itu rusak, maka akan rusak semua negara. Bibini ini bila kada mau menegakkan kehormatan dalam arti menagur anak, menjagai anak, memelihara dirinya dan anaknya, akan terlahir anak-anaknya tuh bersifat kayak itu bertaat. Lain lagi nama melahirkan. Tihang-tihang ini terlahir dunia ini akhirnya apa? Bersifat nang kada baik bertaat. Terlahir daripada bibinian. Karena binian ini tihang negara. Bila tihang negara ini rusak, maka rusak negara. Makanya ini melahirkan tarus. Lahir tihang kayak itu pula. Lahir tihang kayak itu pula. Ada kawin ke tihang kawin. Pas kawin lahir kayak itu pula. Kenapa? Terlahir tarus bila kita seorang laki-laki kada ada bisi sifat cemburu kepada bini. Ada cemburu tapi bini kada menegakkan sianah penjagaan kepada diri dan anaknya, maka kada mau juga
Bagus. Laki itu banyak menuntut ke bini tentang perbaikan anak nih lawan dirinya tadi. Ke bini. Tuh lihat ya, tentang anak dulu khususnya. Tuh lihat ya anak. Lah kayak itu. Pada tahu-tahu di kuitan. Ada nang kuitannya tulak juga. Umpama nih orang berumah tangga kuitannya tulak. Seminggu kah 2 minggu kah nang anak ada kagak nangan lawan kuitan lelaki. Majer. Lawas abah li ya ada satagenang hendak menelpon abah. Ujar nang kuitan bibini. Yah, di kampung tuh itu kalau rancak. Yah. Sata telepon abahmu tuh jar. Aduh saya ditelepon ngin buli kait jar. Adalah si anak. Ada. Yah. Cacu. Melapahi cara telepon abahmu tuh jar. Nang kakak itu hak. Anak baik menggenang kuitan. Yang ini orang baiknya anak nang kada menelpon kuitan malah ditakuni lagi. Udahlah abahmu ditelepon. Takuni abah sudahlah makan minum. Lihatlah abahmu. Nah itu sih anak. Melihat anak nang kada tahu-tahu di kuitan. Karena cemburu kada ada kebaikan. Maksudnya bukan kada ada kebaikan. Ketiadaan ada satu bagian dari kebaikan tadi pada diri anak tadi. Cemburunya tadi. Terus lagi lah. Dikit lagi. Wa min dha'fil ghadabi, dan daripada lemahnya marah as-sukut inda musyahadatil mungkarat, diam inya ketika melihat sesuatu kemungkaran. Pada bini kah melihat, pada anak kah berdiam pak, dia menagur jurang bakalahi. Baik aku berdiam ya. Karena yang penting kada bakalahi, tapi tak pandam di dalam sini ini berbahaya. Ulun dulu pernah bertemuan orang dalam transaksi. Ulun bertransaksi dalam berusaha lah, tawar betawaran mobil. Ulun tawar, jangan Pak Haji, saya itu nawar jer. Rugi ulun jer. Jangan apa gerang jadi rugi. Kena sariki bini ku jer. Pian tahu seorang kalau jer. Amun bini sarik tuh kayak apa jer. Unjul nggak tahu, karena ulun julung kada suara sariki bini. Randainya tadi gitu. Ma jangan Pak Haji aja, jangan saya itu jer, jangan ditawar saya itu jer. Jangan apa gerang. Pian tahu seorang kalau jamun bini itu sarik jer. Oh Pak Haji ajar, jangan Pak Haji ajar. Ini gini aja, bila harga saya ini gini, kena bapak ada saya ini aja lawan bini ulun beli di telepon jar. Maksudnya bila 100, bila 150, bapak ada pian 160. Ini ulun menambah Pak Haji, tau lah jar. Ulun 150, duit kantong ulun ini nambah 10 juta supaya bini ulun jangan sarik. Majul marahnya pian nih. Sakit kita hidup, cukup dah penjajahan itu ya Allah. Cukup sudah penjajahan itu, jangan dijajah lagi. Penjajahan Belanda cukup sudah. Jangan inya ulun cuma harus dua sari kibini. Tahajud inya. Jangan kamu ulun. Mungkin pemikiran inya umumnya manusia di dunia ini banyak takutan lawan bini. Dan sedikit nang wani lawan bini. Kebanyakan dijajahnya terus. Laki tengah orang banyak duduk lagi bepandiran membawai bulik nu aja mata rangut maksudnya telah kasih bulikan nih ini kata ada si anah nih laki anak manakur udah paham lalu ini kata tahu orang bepandiran baik lagi tapi nama nakur bakal pulang badiam pulang judulnya tak pandem pulang ini sifatnya kada bagus juga tercela. Terus lagi wa qad qala sallallahu alaihi wasallam khairu ummati ahiddauha yakni fitin. Sepaling baik umatku ya Nabi ahiddauha ay ansyatuha, paling ay asrauha, paling semangatnya, paling cepatnya menagur apabila ada kesalahan tadi. Ada membiarkan itu paling baik umatku ya Nabi. Sedikit lagi. Ini sedikit harus. Qala ta'ala dalam hadis qudsi
wala ta'khudkum bihi mara'fatun fi dinillah. Allah berfirman di dalam hadis qudsi, wala ta'khudkum bihi mara'fatun fi dinillah. Kada ada kata tawar, kada ada sifat kasih sayang, nah, bukan bahasa kitanya kayak ini. Tidak ada sifat kasihan di dalam aturan. Salah takur, memang salah. Tiada sifat kasihan di dalam menegakkan agama Allah. Wala ta'khudkum bihi mara'fatun fi dinillah. Jangan ada rasa kasihan di dalam menegakkan agama Allah. Amunnya salah, tagur. Cuma cara menagurnya benar dalam hadis qudsi. Makanya di situ perlu yang namanya dihilangkan sifat penyinggungan, penganggapan. Yang namanya hukum ya hukum. Ya salah harus ditagur. Kada kau ditawar-tawar dan kada kau dilamahakan. Wala ta'khudkum bihima ra'fatun fi dinillah. Kada ada, jangan sampai ada rasa kasihan, rasa sayang, rasa maras di dalam menegakkan agama Allah. Hadis qudsi sekalinya. Tuhan yang berkata kayak itu. Fafaqdul ghadabi mazmumun. Dan kehilangan sifat marah ini juga termasuk sifat yang tercela. Dicela maksudnya. Artinya marah nang kaliwatan kada boleh juga. Marah nang dipendam kada boleh juga. Tapi marah nang harus dikeluarkan ialah yang namanya iktidal atau ta'dil, wa hadza halatul mahmudah, dan ini sifat atau keadaan nang dipuji. Kayak apa caranya? Nang gitu kena bulan depan insyaallah mun sampai kadarnya. Nang ini sabuting ini kada boleh dihilangkan. Ayo sampai sini dulu. Ini kita sambung ulang. Belum lagi sabab-sabab marah nih. 4 bulan nih kena marah-marah aja. Harus panjang bener bab marah. Sababnya belum lagi. Ada asbabul marah, asbabul ghadab, sabab-sabab marah tuh napa? Nang menyebabkan orang tuh bersifat marah napa? Ada sababnya. Ini hanya bulan kaina marah nang adil, nang kada disuruh untuk menghilangkan, wajib ada. Marahnya kada sampai ke hati. Dan inya dikeluarkan pada waktu yang tepat dan sesuai. Kada asal sambat aja, marah-marah melulu aja, pagi sampai malam baru bermamai. Orang nang kayak itu nang kaliwatan marah tuh kayaknya dunia kayak mengatakan Tuhan tuh kayak mator dunia ini kayak kada pas gitu. Harus sesuai kehendak inya aja, kada sesuai kehendak Tuhan. Marah aja terus. Jadi yang namanya marah tuh memang kada boleh dihilangkan lah. Ada nang kada kawa dihilangkan, bukan dihilangkan, ada nang harus dikeluarkan. Tapi 2 yang harus dikuasai. 2 itu ifrat lawan tafrit. Ifrat itu marah nang kada nang berbekal nang sangat berlebihan. Tafrit itu ang katuju memandam kada purunan menagur. Hendak menagur kalau anu. Amun ka urang kada apa-apa kita menahan. Amun ka anak lawan bini. Kenapa? Karena sifat itu mimma yu'addi ilal halakah, bagian dari perbuatan membawa kepada kebinasaan. Binasanya tuh apa? Dirumpak motor kah? Ada. Binasanya tuh kita sakit hati. Sakit hati melihat bini, sakit hati melihat anak. Sampai ganal banak becucu, tambahnya sakit hati. Gembira waktu lahir nerai. Ganal anaknya, ganal cucunya, bebulik pulang sifatnya kayak itu pula. Amun kada memutung, kita kada mau ubah, maka kita kada merubah garis keturunan tadi.
anak tuh banyak wanilan kuitan lalaki nang bini kada ada kianah kada ada cemburu. Mun orang bahari anak tuh lalu aja di hadapan kuitan lalaki kada betunduk, kuitan bibininya nang bini dari abahnya tadi sarik, oh nak tuh abahmu nak kayak betunduk nak kayak berjalan hargai nak kayak kuitan orang Tuhan nak kayak bahari kuitan bibini bahari banyak nagur ya. Jabahnya lalu anak kada betunduk-tunduk di hadapan kuitan. Umak anak lecer kada betutundukan lalu di hadapan kuitan. Jangan nang bini menyahut, anu abahnya itu kada ingat bener kan? Kada ingat nya abahnya. Pas matanya tak ke atas tak kayak ada aja pembilaan tar. Kada desiana. Nah ini mimma yuaddi ilal halakah, bagian daripada nang bakal menyebabkan kebinasaan inya. Nang membila tuh gin bakal sakit hati. Ada abahnya aja nang sakit hati. Puitan bibininya nang ketujuh membila tuh sakit hati dua. Tapi nang ngaran sayang lama pulang, kada jadi pulang, anak menagur. Bila pulang, dan hal ini mudah-mudahan artinya kita kawa memakai serta husma amalakan pada diri kita masing-masing khususnya. Sampai sini loh. Aja Marina. Waktu ada usul kah? Baju basah aja ulun tahanin. Berkah-berkah ada apa? Amarah nang mendidik insyaallah bulan kaina yang dinamakan i'tidal atau ta'dil. Tapi ada cirinya. Cirinya caranya. Caranya tapi kena bulan kaina wae. Amun dikisahan diterangkan panjang lagi. Satu aja dulu cirinya. Waktu menagur kata-katanya kada kasar. Nyaring tapi kada kasar. Dua kada sampai ke dalam hati. Mun sampai ke dalam hati mau mendidih itu. Apa jurang darah mendidih itu kada beingat bepandir. Nya akal kada tak pakai lagi. Makanya jurang bila bepandir orang tuh kada betata. Bepandir kada betata karama asal sambat. Sariknya tadi kada terarah. Bepandir sama omongnya. Lalu orang bahari menyambat banyak kalau perkataan. Bepandir jurang kada bakal. Bahasa kasarnya. Kenapa jadi disambat orang bepandir kada bakal? Karena akalnya kada terpakai. Sedangkan akal nih filter. Sebelum setiap berbicara pasti ada 3 perkara. Apakah nang ku bicarakan ini satu baikkah kada? Itu setiap orang beriman dan hendak selamat akhirat. Bila hendak menyambat menyahuti pemandiran tuh pastinya pikirakan satu, pembicaraanku nih baikkah kada? 2, bila ku ucapakan nih bermanfaatkah kada? 3, bila ku ucapakan nih orang nih tersinggung kah kada? 3 tuh pasti ada pada setiap orang yang beriman. Itu ciri kayak nanya orang nang masuk bagian ciri daripada amarah nang i'tidal atau ta'dil. Tersinggung kah kada mun ku sambat? Ketika inya asal sambat saja, lalu filternya kada ada. Ini kada ada kau menyaring. Marah inya nih. Mun ku sambat kayak ini. Berarti ada akal. Bakal berarti. Bila asal sambat saja bepandir, kada bahasa saringan, kada bawa filteran, ya aja orang mesin tuh bisa rusak. Itu mesin mobil, mesin motor. Rusak kada bawa filter. Kenapa? Karena dari minyak itu kandungan macam-macam. Serbuk-serbuk. Masuk ke mesin kada lawas drop tuh. Itu juga manusia bila kada berfilter dia juga bisa menyebabkan inya binasa. Filternya mana di akal sini. Oh sampai turang kada bakal jurang. Sampai turang kada bakal sarik. Artinya apa? Akalnya tadi kada terpakai. Ada lagi kah? Ngeluarkan rokok besar dalam kantong. Ada lagi bila kada kita membaca doa.
kita telah menuntut ilmu, niat mengamalkan. Nuntut ilmu mengamalkan, paham kita lawan ilmu, semangat mengamalkan. Tapi melihat bini nang kurang baik kita biarkan, merugiakan mimma yu'addi ilal halakah juga. Sesuatu perbuatan yang membawa kepada kebinasaan juga. Kita membiarkan bini dalam keadaan salah. Ada orang nih nuntut ilmu aja, kada tahu di anak, kada tahu di bini. Bini salah berenai, anak salah berenai, marah. Penting nyaman sorangan, tuntut sorangan, kada pernah lagi apa orang tuh memperhatikan anak lawan bini. Ada pas juga. Karena semuanya itu ada tata cara dan tata karamanya. Kamil kabusul. Kamil usulnya ada. Usul milih ada apa juga? Apa kausulnya ada apa? Pon. Abahnya ada apa juga? Bila sudah marah tuh tinggi, naik, bertindak dalam satu amarah tuh hasilnya jarang baik. Makan bila orang amarah sudah naik, tindakan tuh hendak capat aja belum. Marah lagi curang, jual lagi, tampar lagi, pop. Udah tereda amarahnya, nyasal. Tindakan waktu amarah tuh dilarang bener. Ada tenang. Jadi bulan kaina kita lah amarah nang ketiga, amarah nang i'tidal atau ta'dil, atau amarah nang terpuji. Udah leh, ada lagi. Mulai itu baca doa kita lah. Ya Rabbal Alamin, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tina mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma iftah lana futuhal arifin. Allahumma iftah lana futuhal arifin. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'alna wa auladana wa dzurriyyatina minal ulama'il amilin. Wahdina ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Berkat guru kami ya Allah, berkat syekh imam kami ya Allah, ila siratil mustaqim, ila siratil mustaqim, ila siratil mustaqim. Wa faqihna fid din ya Allah, pahamkan kami tentang ilmu agama ya Allah. Faqihna ya Allah, pahamkan kami ya Allah, ya Rahman, dalam ilmu agama ya Allah. Wa faqihna fid din, wa faqihna fid din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli